ayrılık değil, vuslat vakti gelmiştir. Bizler devletimizin en doğusundan en batısına kadar şanlı kayı bayrağını dalgalandıracağız. Allah kayıların ve dahi tüm Oğuz'un yar ve yardımcısı olsun. Amin. Alpler! Haydi yola düşme vaktidir. Artur! Hakkını helal edesin kardeşim. Helal olsun. Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun abi.
Ertuğrul Şehzade'yi ayartıp devlete isyan etmenin bedelini ödeyecek. Şimdi size düşen sultanımızın verdiği vazifeyi yerine getirmektir. Devletimizin sabrı gayrı taşmıştır. Ertuğrul'un da şehzadenin de kellesini alacaksınız. Yalnızca onu da değil. Peşinden giden kim varsa öldürün. Adamlarım emrinizi yerine getirmek için beklerler Emir Hazretleri. O vakit tez gidin ve bu muştulu haberle bana dönün. Bundan hiç şüpheniz olmasın Emir Hazretleri.